Autoridade Protesaun Sivíl, APC, rekoñese apoiu Mercy Corps nian ba redusaun risku dezastre iha Timor-Leste. Adjuntu Operasionál Área APC, Mariano Ana Lopes, hatete liuhusi nia diskursu iha enserramentu ba projetu Hamenus Lixu, projetu husi Mercy Corps, tersa-feira, loron 28 fulan Maiu ne'e, iha salaun Hotel Timor Dili. Nia hatete, iha atividade lubuk ida ne'ebé APC hetan apoiu husi Mercy Corps, liuliu kapasitasaun ka fó formasaun sira. Iha mós dezenvolve planu kona-ba redusaun risku dezastre nian, fó kapasitasaun ba konsellu suku sira kona-ba salva no buska báziku nian. Apoiu mós formasaun no halo planu ba redusaun risku dezastre, estabelese estrutura Komisaun Jestaun Dezastre iha suku nian, ka Konsellu Protesaun Sivíl nivel suku nian. Iha atividade lubuk ida ne'ebé mak Mercy Corps apoiu ba protesaun sivíl, liuliu hanesan kapasitasaun sira, ka fó formasaun sira. Iha mós dezenvolve planu, liuliu ita haree ba redusaun risku dezastre nian. Halo kapasitasaun ba iha konsellu suku sira, liuliu kona-ba salva no buska báziku nian, salva no buska ba marítima nian, formasaun no ka halo planu ba redusaun risku dezastre, dezenvolve mapa risku sira, estabelese estrutura Komisaun Jestaun Dezastre nivel suku nian, ka Konsellu Protesaun Sivíl nivel suku nian. Husi Mercy Corps mós fornesimentu ekipamentu ba salvamentu nian, liuliu iha área marítima nian, ka ekipamentu protesaun individuál sira. Mercy Corps mós instala sistema alerta sedu, no fornese ekipamentus oinsá protesaun sivíl uza para atu halo monitorizasaun ka observa situasaun sira. Ne'ebé mak kolaborasaun ho kompañia sivíl. I hatene katak ba projetu ida-ne'e, nia alvu ne'e iha munisípiu Dili de'it. Entaun, dezenvolve ona mós planu kontinjénsia 19, ne'ebé mak 15 ba suku no haat ba munisípiu. I planu kontinjénsia ida-ne'e mós kompleta kedas ho nia simulasaun. Tanba ita hatene katak projetu ne'e dehan katak preparadu, entaun husi protesaun sivíl hatene katak hanesan siklus jestaun dezastre ne'e katak iha preparasaun, prevensaun, mitigasaun, resposta no rekuperasaun. Signifika ita atu evita halo rekuperasaun ka fó osan barak liu, pelumenus ita tenke investe maka'as iha preparasaun nian. Entaun, projetu ida preparadu ne'e lori ita hotu katak atu proteje rai ida-ne'e, atu proteje ambiente ida-ne'e, atu proteje ita ema nia vida, ita ida-idak nia responsabilidade. Signifika katak hanesan ohin kandidatura Mercy Corps, oinsá ita halo resiklajen ba lixu sira, plástiku sira. Ne'e buat ki'ikoan ida ne'ebé mak ita halo para atu proteje ita-nia ambiente, proteje ita-nia vida, proteje ita-nia rikusoin. Iha fatin hanesan, reprezentante Ministériu Edukasaun, Belchior Mário Almeida Barros, agradese ba Mercy Corps ne'ebé fó ona ajuda ba atividade sira ne'ebé envolve eskola ensinu báziku husi primeiru siklu to'o terseiru siklu. Aleinde ne'e, fahe mós informasaun kona-ba oinsá prepara nutrisaun ba eskola oan sira, no mós prepara estudante sira oinsá atu hasoru dezastre naturál, oinsá atu prevene bainhira mosu dezastre iha eskola. Agradesimentu ba Mercy Corps ne'ebé maka fó ona ajuda iha atividade sira ne'ebé maka envolve eskola ensinu báziku husi primeiru siklu to'o terseiru siklu, iha atividade sira maka hanesan formasaun ba estudante oan sira, oinsá maka atu hatene, prepara kona-ba nutrisaun sira ba eskola oan sira, no mós ba prepara sira oinsá atu hasoru dezastres naturais, iha oinsá prevene lala'ok ba atu hasoru dezastre naturais iha eskola sira, no mós atividade sira maka atu haree resiklajen ba lixu sira. Entaun, atividade sira-ne'e hotu estabelese iha eskola sira husi nivel ensinu báziku, primeiru siklu to'o terseiru siklu, la'ós de'it ba iha ita-nia estudante ne'e, mós ba iha mestre sira. Entaun, iha ne'e Ministériu Edukasaun mós tau importante tebes, hodi kontinua nafatin fó atividade sira, liuliu haree iha nutrisaun nian. Tanba ita hatene katak ita Timor sai kestaun boot ida liu iha nutrisaun. Katak malnutrisaun aas tebes iha ita-nia rai. Tanba ida-ne'e, buat ida haree ba programa nutrisaun ninian ne'e la'ós parte husi Ministériu Edukasaun ninian, maibé mós Ministériu Edukasaun haree ida-ne'e nu'udar programa ida atu nafatin sensibiliza aktu sira hanesan fase liman, buat ki'ikoan sira ne'ebé maka presiza tebes ita-nia oan sira atu aprende. Tanba ida-ne'e, Mercy Corps fó apoiu ba iha atividade sira-ne'e, hanesan mós parte ida hodi ajuda Ministériu Edukasaun. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.